gering ngalang-ayu daun puspa ngabayang garing regang Soloyo dada dae kabaku angin tresna dudu kecap bentang masakyo sampean neutrim kenati ha ha daun puspa ngajari saksi no pasti sok sanaja nyoreng jengkra anu lalawa sosok genah aja tiasa merebeja bapaan ayah ngabeberang hati kuri mawa baca kalurung sih berang peti daun puspa nuyuan ker waktu urang duaan dikawin urang papagi arek kireum silih asih cirina ku daun puspa nu ayeuna ngarang-rangan kembang jika ngaku payan geningan jika mere arepan mondar mandir pelesiran jalan-jalan ngobrol asik jangka Bogor rerendean bari janji bapak mandor
basine pasang supaya doa bari siliki cepat silih tetep soca ayai naik mobil anu jut rusak ke kota bapaan ayah Nadir maksud rek nonton film India ya kebenaran mapandang angkot kosong wata jadi jauh-jauh ngobrol pada doa naik mobil angkut ke kota Karawang wang nyarita tak gitu maksudna nah ono ya gitu tulus apa tak perlu ngabohong asal nulis sensor honor perlu pisan lalamun tulus syukur pisan wangi iya terwasasa asal ulah poho api masayogi ulah jalir jangaji upami beryogi salira diantos bisa dianti anti diwengi kursi janji jabat ini moare udar supaya muririn jerah pikir melebat di jerah rasa hatete tedai pale geningan dibelan kanu sauran Titrip rasa ngancik jaladri hati di pasya
sorang harapanu geus kasirah ku tirtane kaikhlasan Dikugur di sedamamu sayaran Nina Samodja puji syukur gayang aku Pangeran Masihan Bagja ngalampau sisi sumur kalah ku gede cai Mopoma saumur-umur geningan kana ngabe